kasalai tei dui than. Dui than tongmani order khaimani si ta kotorma khe sinai paijak hinkhe baboni ta change khai thangri than rol ta. Bono ang tamo bahai no kisa nai naigra. Nai tongdi khe ani vlog. Thang tongo kheto par khe. Delivery boy. Paper sakani khe khibi se rw la. Ang se kotorma no se rw najagwi se. Double XL no rw najak khe bahai kotorma sing sibo. Ani obo sini le naijak khe se ta hai se rw rijak ha. Hai ulo sok hai phuru se imi hai se aphuru sibo khe ba. Nai tongo. Tak thang kheto no kaisa par manmani, selemani. Dipor thik thik o sa phai khe ba ang mwktwrwi phaima somoi o lama o naijak se risk. Ha. Aro sok phai tongo so. Kheto par khe ma phaimani sele sogo. Tala alada alada khe de phaisi. Alada alada packet khe de. Kainwi. Kwbang khe bwthwi rok phaijak mani no. Ma haikhe suti risi to na chwng kwrak ma sengna. Delivery boy. Chini area o khe bo ma rok hai teo. Oro si phang nai gra si. Bono no camera rw rwui video khaigra di rw rwmani bo siring khe to di hin naui khai ha ta ang khe no bahai bo hin phunuk na hin bono to phunuk rw sini hin si mani hai kotorma aswk phano sok pai si hinkhe ba ang aswk naijak liya khe ta khe thik no rw ha ani size no no hai phano bahai rw bwtang hin ani bwskango no ang siri akoro nai nai hakta mohai rw de tong tang hin. Norok no kaslai soi phunuk lai gra. I bablo ni. Ani phone thik to. O bablo. Nai di. 99%. Nini phone no bole nana kana sokle nai mase nini phone no koi na mase. Ani phone no ang video sagwi roi si pogwi rw thok tongjagwi. No kasli sui phone gra. Dam le kom no hai phone no. Omo ta. Tong si do. Itu ke pena. Itu mai tu kuliah. Bisa to. Oh, toya de situ. Kok kurang na nanya rakha. Hei. Oh, oh, to si bele, ang se der. Toi pe jahan. Es ke style. Kurti para sa. Ayang mama sa bos ni ko video ko. Mama yo. Mama yo. Bono se ma sajak kha. Naithok hani sapai de, tongma bo kaisa hai wngkha. Tongma hai mante kaisa bo hani kuphur. Hai bo khe kwkhwrang bai khe bumul rojak wngkha ta. Wngkha wngkha ta ta. Tei kaisa norok hai simi phunukgo tei mwchangma sabai do. Ani tete ang kaisa se tongphuru nuk phaiwi dal bokoso hai hor rw nai. Dal bokoso hai wngkha. Kasini bisingo gana. Aro se tei bisingo rinai bwkang jak. Dal bokoso hai wngkha ba. Ang muitu kisa naithokjak bwle hinwi ma. Hai de, sasak naithokjak na mani ba. Tasa naithokjaknai. Tei kaisa norok siyal phunuk phigra. Bwkani swngna khe tei kaslwi nagra liya hwnwi aswk tongmani. O Goria mela phuru khe nai sini. Takhai nai khai tong tong rw sini ta. Moni kau, omo le khibi swkai khe no ang. Ri le chwng thonai jat se sut ni se ri kaham kaham ta le ri rok hwnjak. Omo naithok kha. Omo naithok kha. Ang le mo naithokjak hambai. Mwkhang mungsa phuljak jaliya. Dipor khiring khiring kaisa hothat khe se mannai ha hwnkhe bo parcel hani bagwino. Sikla rok chajak hai no phunukha. Tei kaisa wngkha omo hai. Naithok hande, aro naithokjak hande, aro tei khe naithokjak khe. Tei kormo khum bubar khe rojak ni se naithokjak. Yaktwk sisa to, dehor ko ojong si to. Yaktwk sisa tore tore. Abo tabo kasalwi ma kisa tore tore se hai ai chol tongma ba. Asa tight ma rok asa chwng bai thaliya bole tabuk kisa tore tore no chwng bai. Ang to naithokjak ha. Habisi kasalwi bo ko khe rinai bo kangjak khe. Borok bo kosok wngjak na. Ang to naithok halo tei bisi. Aini sima naio, norok bai baksa jang sima naio hwnkhe video o si. Naithokjak ha tei bwswk godona rok ang haino no kaham jak. Mohai bai gol godona, montir gola. Tei gol godona kaisa naithokjago hwnkhe mohai kaisa hajak tei ang hwnkhe bo. Godona naithokjak sina o da ang. Ri hwnkhe aswk naithokjak face kwlai. Color khaijak rok naithok nugo hwnkhe ba naina mani ka. Hai bai se su bazar o thang phuru o hwn chwng manai jak. Da jeans rok bai khe thumnai. Dam to aswk morok ya kisa kwlai no. Hai phano ri rok kaham ma hai bagwi namai da. Photo kaisa bwjagwi paikha. Abo hwnkhe norok ano lama o nukha na. Naidi lama rok senga sungo mang lojak ta. Tabuk chustra hindi thangmani do lama o si oro hala bo tani sida pida khe bo kokhlai lai tha je pasi ang kokhlai lai bo lama ba si kwrwi khe kisa chujang basing twi si hingwi ma tong se lama sida pita ma khe rok bo lai ta hai hingwi jaga sak kwrwi khe sinchang sama thok bare si kokhlai lai hai ending twi rok hai sida pita khe hai. Kepek ma rok khe uklogo nai hai chengwi chungo lama bo hinkhe sili ang kisa de lama tongo se ma swngnai la. Aswk dor khe sitai pitai khe tongo lai ta. O sok kaijak. Nahale, thal roi chai dong te mani. Tho, cha thang. Nahale. Thal roi chai dong, o busi. Cha sidi do. Mondi dule. Atai, mondi. Khaije si. Meeting, meeting, self help meeting hai kha. Meeting phaiwi mani. Ang khe manager. Secretary. Rang hai de, ang khe rang manao. Thaini. Hajar ho 1125 taka. Meeting ni rang lekhai tonglai ang khe. Nirok kok sabai tong. Oh, subal kahale tong. Joto kaha ka, dere soidi. Rang rok le khai bwswk rang kwbang ka kha naigra di. Hajar hajar halaliya chini rang bangla mani. Baksa rok twi haliya boni bo. Nabai bo hi aste hajar borok khe nalai Radhika soro. Khoroksa aste hajar, khoroksa hinkhe 7500 nao. Meeting ni phaila hwnkhe no nogo phai hor wngpai ha do. Sora se berai bo tong ha thang hwnkhe berai tei rok ma phai teo ang. Khe berai ya koi sar thang ri hwnkhe aphuru nogo sok phaiwi. Tabuk hwnkhe bo le omono sungnai hi sai tongo ta, omono se baba thokjak tei o hi pai twi phaio hwnkhe ba borok kothokma no songrok nangjak khe, khe tini ni mui hinkhe omono sungnai hinkhe tei banda kopi porsa sungjak hinkhe. Aswk khe tini ni vlog pairwsinai jotono bye bye.